Budaya kita sungguh sempurna untuk kita dinikmati pada malam hari ini. Untuk itu kami mau tanya, apakah untuk yang 15 orang yang duduk pada malam hari ini sudah dapat? Sudah dapat orangnya. Maka